жоқтай қарыған жігерім. Лөбіл лөбіл ғаға дей аттай тулап жүрегім. Көкте қыран қанат қаға дей шыңға шығуға сығы. Сағат тоқтаусыз бара дей қысқа ғұмырға басы. Асу бере жолдарым ай, арманға қадам бассам сенім оты болған одай. Қуатым арындаған, жүрегім жалындаған, еркіммен бағынбаған рухым барында. Асу бере жолдарым ай, арманға қадам бассам сенім оты болған одай. Қуатым арындаған, жүрегім жалындаған, еркіммен бағынбаған рухым барында. Жүрген әрбір жолыңда кейде қанат тала дей сынба өз қолыңда. Арман кірпік қаға дей асау жүрек елжере. Бейік болып қала дей тіккен туын желбере. Асу бере жолдарым ай, арманға қадам бассам сенім оты болған одай. Қуатым арындаған, жүрегім жалындаған, еркіме бағынбаған рухым барында. Асу бере жолдарым ай, арманға қадам бассам сенім оты болған одай. Қуатым арындаған, жүрегім жалындаған, еркіме бағынбаған рухым барында. Аман қалғаныңа қуан. Ит те болсаң да өзіңсің ғой. Дәрігерлер не дейді? Уақыт көрсетеді дейді. Бит мүсәпір болғанша өліп кетуің керек еді. Тілеп алғанда сатылғанда өзіңсің. Тілеп! Бәріне өзің кінәлі. Қойыңдар! Ешкім ешнәрсені тілеп алмайды. Әли, бұл арыс болды. Олай жігерін тұқым қылма. Ана әжеңді ойласаң, аяққа тұруың керексің. Естіп тұрсың ба? Ал біз саған көмектесеміз. Міне, жердің түбіне де келдік. Сидней, Австралия. Бекзат. Оу. Осы жерден сенің ауылыңа дейін қанша шақырым екен білесің ба? Қанша? 12 мың шақырым. Бізде бұндай ғимараттар салынам дегенше қайда әлі? Салынады.
біздің астанамыз ертең Сиднейден асып кетпесе, кем болмас. Түркістанда салынатын шығар онда? Сен Түркістанның облыс орталығында болмайды. Олай болса Түркістанның атын ол жақта шығарып кетемін. Түркістан ғана емес, бүкіл Қазақстанның атын шығарамын де. Жүрістерің жайлы ғой. Ауыздарың ашылып, ауылдан келгендерді көрсетіп қоймай, бұлай қалталарыңа ие болыңдар. Қозғаламыз, жүгір, жүгір, жүгір. Серуенге келген жоқпыз. Физикалық дайындықсыз жігіттер, құр көкірекпен алысқа шабылмаймыз. Қимылдаймыз, қимылдаймыз. Қарсыласыңды соңғы раундта, соңғы секундында ұрып құлататындай бойларыңда күші көрмей ойнаса, намыс, намыс дегендердің бәрінің құны көк дейін. Қалай, мұхиттың ауасы тынысыңдашты ма? Ой, тау не, теңіз не, маған бәрібір сияқты. Өкпем ауылдың шаңына әбден үйренген. Солай ма? Ал, кеттік ендеше. Кеттік. Естеріңде болсын, билікте күштеріңді үнемді пайдаланбасаңдар, абыройдан айырыласыңдар. Қозғаламыз, қозғаламыз, тұрмаймыз. Бекзат, жүгір, жүгір, қимылда. Сорпаңыз шығарды. Жарай, жігітсің ғой. Шыдай. Шахматта алғашқы жүріс бәрін шешеді. Айту оңай болғанмен кейбір мәселелерге келісуге тура келеді. Беке, біз де оңай шағылатын жаңғақ емеспіз ғой. Бұрынғылар олжасын қалағанның қанжығасына байлап берген ғой. Бұл жомарттық па, жоғалды басқа ма? Жомарттық шығар. Беке, бұл жол сарандық таныту керек. Ассалаумалейкум. Уәлейкүмсәләм. Бекет бей, вақтыңыз олырса, сізіңілі сөйтпәт етмек істейірім. Олар ма? Жүріңіз. Тәшекір. Бекзат. Қысқасы, намысты олдан берме. Бекет бей, мен чоқ севендім, бізім идманчыларымыз, бізім бұл бір ерді, бізім милетіміз гөзен біле идман спорт көрседілер. Рахмет. Рахмет. Мен чоқ севендім, бізім сізін спортшыңыз гөзел формадады. Істейірім ки, бізім Рамазан спортшымыз бірінші ер алсын. Бұл әлі. Жирек бұнан? Анлыйорым. Ама сіз дикетлі фікір елейін. Бұрда. Стоп! А сегодня все! В душе на ужин! Бекзат, жүр. Ермахан аға, Полянияда сіз сияқты солақай. Сізбен кішкене спарринг жасасам бола ма? Жарайды. Қоймайсың әсенді. Hey!
ең басы бауырың да бәлі. Одан алдың олыне жұл қорып, сол ағырай қозғалы бәр. О! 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 Елу жеті кілға құла түсіп отыр. Түріктердің соңғы ұмыты поляне. Ал Бекзат біздің алғашқы ұмытымыз. О бала өз сенімді ме? Әрине, мен жігіттерім бәріне сенем. Олай болса, мен тәуелсіз төрешілерді ағайындадым. Сосын көреміз. Ал балдар басталды не? Айттыңдаңдар әне. Төрткіл дүние көз түккен дүбірлі додаға. Қазақ елінің үкілеп қосқан жүріктері тас түйін дайын келді. Алғашқы нәтижелері көңіл қуантады. Ал шаршанаңда ойқастаған былғар қолғап шеберлері жарысын жалғастырады. Рингке қазақ үміт артып отырған Бекзат Саттархан пен түрік елінің намысын қорғап жүрген Рамзан Палияни шығады. Ә, басталды. Қаршадай балаға өгізде біреуді шығарып қойған несі? Бұл енді бокс қой. Сен сау жақыт бірен шығып жүрмей көріп еді. Давай, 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 работай, работай! Держи защиту! Держи защиту! Қолды көтер, алсаса, алсаса, жіберме жақын. Работай, работай. Уворачивайся, работай! Вот так, молодец. Держи дистанцию, держи. Дистанцию, Петра! Дистанцию держи! Отходи! Поляни шынымен мықты екен.
Әрине, алтыннан үміткердің бірі. Бекзаттың ең бас қарсыласы осы. Егер осыдан аман есен өтіп кетсе, әрі қарай жеңіл болады. Бекзатымыздан мақты. Міне, жарайсың, Бекзат. Әне бәлі таяқ шеп қаланы болды. Аз қалып, Бекзат. Бірінші раундқа әлі ештеңе жоқ. Корпус, корпус, держи! Сюда пришел золото брать, а не игры играть. Понял? Бір қадам артқа шегінсең, екі қадам алдыға аттауға тырыс. Соңына дейін талмай күрес балам. Да, бәрі жақсы, бәрі жақсы. Арыға шықсақ та. Дистанция работает, дистанция, понимаешь? Передней рукой, передней. Аяқты қос тағыда кішкене, корпус, корпус. Екі үш номер жұмыс, осы стильмен, осы стильмен. Давай. Пошел. Көре алмай, екем шығып кетейінші. Қайда кеттіңіз? Ашла, да, да, бұл! Вот так! Вторым, вторым работай, вторым! По корпусу, по корпусу, ты понял? Ерса, давай, сад Аркаля! Вот так его! Ай, молодец! Артқа шегінбе, алға, алға жүр. Ақымызды қысып тықыршып отыр едік. Үмітті ақтадың ба? Қалай, финалға жақындады ғой деймі? Кеке, қуану басып қой әлі. Бұл салмақты әлі мықты жігіттер бар. Жайды. Бекзат, финалға да жеттік. Хуарес жай қарсылас емес. Оны мен екінші нөмірде жұмыс істесең, осал түсін бірден білесің. Е, өзіме сеніп тұрмын. Ермахан аға, бір бұйым тайым бар еді. Сіз жеребе бойынша көк бұрыштан шығады екенсіз. Ана қызыл майқыңызды финалға ырымдап киіп шықсам. О, қызыл майқым сеңнен келеді ғой. Қалай кесің оны? Іштен кетпейді. Жақсы, кие ғой. Бірақ бірінші орын алатын бол. Майқым ұят болып қаласың. Ал жігіттер, қазақтың кім екенін танытыңдар. Атлантада жіберген есемді қайтарам. Атлантаның қоласына риза емес сияқтысың ба?
Олимпиаданың бас мақсаты қатысу емес пе? Кім қатысу үшін келеді? Бәрінің де арманы алтын. Бірақ әркімнің бағына байланысты. Ана Болатты екі олимпиадада қатарынан күміс алды деп ешкім сөкпес. Ал кейбір жекпе-жектер финалдан да артық. Өз басым алтыннан басқа медаль көріп тұрған жоқпын. Құрамаға келгенім кеше ғана. Кім біледі? Қазақтың бірнеше дүркін олимпиада чемпионы сен шығарсың. Несі бар? Бағым мен бағым бірге жансын бәрі мен. Ал қазақтар, ал күтіп қолды. Ауызбен бәрін қираттыңдар. Енді осыны спенделеді көр. Кет. Мұхтархан, тездетіңдерші. Финалда төрт жігітіміз бар. Үмітіміз бар. Рахмет. Рахмет. Сау болыңыз. Бекет аға, Қазақстанға қоңырау шалсам бола ма? Амангелді Сейтхановтың нөмірін теріп беріңізші. Досыңыз бар. Алло. Алло. Амангелді, ассалаумағалейкум. Мен ғой Ермахан. Ермахан? Сиднейден? Міне жігіт. Қуанып жатырмыз. Төрт қазақтың финалға шыққан әрең жетістік. Біз Бекзатқа мен бірдеңе айтқысы келіп тұр қазір. Бір минут. Ассалаумағалейкум. Бекзат? Бүгін финалға шығамын. Құдай қаласа жеңіске жетемін. Сол жеңісімді Түркістанның 1500 жылдығына арнап деп хабарлаңызшы. Түсіндім, түсіндім. Иә. Көреміз. Бірақ Бекзат, қазақ халқы 20 жылдан бері армандап келе жатыр бір алтын медальді. Бас қамшыны. Біз саған сенеміз. Бүкіл елің сенеді. Көрші қане, барыңды салшы. Жарай ма? Жақсы, рахмет. Бекзат, соққы дартпаймын деп, қашақтан бермей шабуылға да шықтыр арасын. Жарай ма? Аса қамқор ерекше мейірімді жаратушың, өзің жар бола бер. Работа, работа. Понял? Бәлкім Бекзат бастар, біздің бокстағы жарқын жолда. Бекзат Саттарханов олимпиада чемпион атанса деген арман тұтанған сәт қазір. Дайындығы шыңға шыққан. Айқасқа сынға сыққан қазақ боксшысының қарымын көріп отырсыздар. Ready, go! Не стой на месте! Сюда! Держи удар!
Свой. Алдыға жүр. Молодец, молодец, еще, еще. Бекзат, жарайсын. Көрдің ба не бізді? Бекзат, сол қолмен. Сол қолмен көз жұмысты, сол қолмен. Бол, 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 давай, давай, давай. Қолыңды жай. Я жаратқан Алла, мына баланың жолын ашық ет. Өзің жар бола көр. Әумин. Арағаш сақта! Дистанция держи! Басып, жақтап, жақтап өзіне. Әй, мынаған не болды? Ой-бой, өшіп қалған нес? Кес. Оба, көрсетіп қарайсаш, шеризден қарап жеш. Көршілесе, көрмейді. Кезізден көрмейді. Әй, мынаусы нес? Бәрі өшті ма, біздің үй ма? Өшіп қойғанын қарашы. Әй, сұрдылы күр. Әй, мұнысы нес? А? Құман қазақ, ол осы жеңісін өзі туып өскен қасиетті мекен киелі өлке Түркістанның мерейтойына арнап отыр. Я, тарихи сәт, 1980 жылы Мәскеу олимпиадасында грек-рим күресінің шебері, ол кезде классикалық күрес аталатын Жақсылық Үшкемпіров қазақ жастарына үлгі көрсетіп, алтын медаль алса, сол кезде бесігінде тербеліп жатқан Бекзат Саттарханов араға аттай 20 жыл салып, міне сол жетістікті қайталап, егемен елге, тәуелсіз Қазақстанға қоржынына алтын медаль салып отыр. Сол кезде әкеші армандаған шығар. Шіркін-ай, біздің қазақтың спортында да осындай бір жетістік болса деп. Бірақ сол кезде олар сезген жоқ. Бесікте тербеліп жатқан сәби Бекзаттың
20 жылдан кейін атой салатынына, ол жасалатынына құтты болсын. Бүгін тойдайтын күн қазақ. Жарадың балам. Байыбінен оза шаптың. Қазақтың туын көтердің. Қазақтың тұңғыш чемпионы болдың. Болат, Мақсат. Қарап жүріңіз, келе жатырма машина. Ишқашыларыңыз бәрі дайын ба? Дайын. Жақсы. Әке, балаңыз келе жатыр. Ай, құрдым ай. Чемпион келе жатыр. Жарадың балам. Ай, бала бар. Шаралар, шашым. Абайлайлар, абайлайлар. Шашым, шашым, шашым. Елдің үмітін атқарың, балам. Ай, жарадың ал. Аман есен. Аман есен сені көрсеткеніне шүкір. Еш жерің ауып қалмады ма, балам? Бәрі жақсы, анашым. Шарығым сол. Ал, Батыр. Төгілген тері ақталды. Жарайды. Сіздің арқыңыз. Бекзат! Жеңісің құтты болсын. Рахмет. Уайымдама, әлі аяққа тұрып кетесің. Мен сені Мәскеуге алып барып емдетемін. Жеңіспен оралатыңа сенгем. Ассаламу алейкум. Уағалейкум, ассалам. Алыстан алты жасар бала келсе, алпыстағы ақсақал алдынан шығып сәлем береді. Мына халықтың арасынан саған жете алмай діңкем құрып тұреді. Сәлем бергеніңе рахмет. Батамды қабыл ал. Жолың ақ болсын, жүзің нұрлы, жүрегің түкті болсын, Батыр балам. Аумин. Бұл күндерді өте. Өмірдің өзі. Жеңіс пен жеңілістен тұрмаймын. Күтіп алмадыңдар ғой. Ұмытайын деген екесіндер.
балаларымызды мен жібергісі келмей тұр ау. Я думаю, со следующей недели надо увеличить нагрузки. А то что-то как-то слабовато. Я с тобой согласен, Иваныч. Старый привет. Так, я ассаламу алейкум. Валикум ассалам. Халыңыз қалай? Жақсы. Өткендегі берген көмегіңізге рахмет. Біраз жетістіктерге жетіп жатырмыз. А, солай ма? Жігіттердің ортасынан біраз чемпиондар шығып жатыр. Чемпиондар деймісің? Иә. Мен өзімді сыйлағаннан кейін бермедім. Шынымды айтсам, өз басыма сенген жоқпын. Сені керек, мәке, сені керек. Сенімсіз тек шайтан ғана. Жақсы. Бекуш, ау. Сонша асыққаның не? А? Анашым, достарыма өте беріп болған енді. Жаңа жыл сіздерме қарсы алмайтын болдым. Әкеме түсіндіріп айтыңыз. Күтіп тұр мені. Жарайды құлыным, абайлап жүр. Жақсы. Болат, төбеге шықшы. Шатыр аман бекен. Үйдің босағасы опырылып, құлап қалған сияқты. Жанадай шоқтай қарыған жігерім Лөбіл-лөбіл ғағадай Аттай тулап жүрегім Көкте қыран қанат қағадай Шыңға шығуға сығы Сағат тоқтаусыз барадай Қысқа ғұмырға Асу бере жолдарымай Арманға қадам бастам Сенім оты болған одай Қуадым арындаған Жүрегім жалындаған Еркіммен бағынбаған Рухым барында Асу, асу, асу бере жолдарымай Арманға қадам бастам Сенім оты болған одай Қуадым арындаған
қарасам сенім оты болғанудай қуатым арындаған жүрегім жалындаған еркіме бағынбаған рухым бары